yawng Hkristu hta e a lu ai chyoi pra ginsa ai shani rai nga u ga law, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte e wenyi n-gun atsam jaw lu na, hkam lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, shatam ya ai shara hpe ma bai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Rai yang, dai ni mungga hpe e hkying mahtang wa ahkying ten hta e, hpa hpe tsun na i, mungga hpe tsun na hku ngu na myit dat ai shaloi e, dai ni anhte shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang a mungga gaw ahkyak nga ai ngu nna e, dai ni na mungga ga baw hpe e, mungga nli ngu nna e, jaw tawn da hku re. Chyum daw gaw, Marku laika daw ba 4, kaji 13 kaw na 20, Luka laika daw ba 8, kaji 11 kaw na 5 e, ndai chyum daw lahkawng hpe e mahta nna e, mungga nli ngu ai ga baw hte e, dai ni anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga kaw nna e, wenyi n-gun atsam hpe e hkam la sa wa ga, ngu nna e, tsun yu ai hku re. Rai yang, chyum daw langai hpe e hti yu ai, Marku laika daw ba 4, kaji 3 kaw na e, 8 hpe e, hti na re, anhte ni yawng e, mu ra jang mai hti hku re, ngu taw kaji 3 kaw na, daw ba 4 daw kaji 3 kaw na, 8 hpe anhte ni mu ra jang e rau sha jawm hti ga, ngu. Yu mu, nli gat ai wa gaw, nli gat na pru sa wa ai. Gat dat wu yang, nkau mi gaw lam makau e hkrat nna, u ni dai hpe sa hta sha ma ai. Kaga gaw ga n law ai lungrawng ntsa e hkrat wa nna, ga n sat ai majaw, ya sha du prut timung, jan pru kahtet jang, prau mat wa nna, ru n jung lu ai majaw, myit si mat ma ai. Kaga gaw du hpun ni hta hkrat ai, du hpun ni mung kaba wa nna, dai hpe lim kau mu ai majaw, asi n si lu ai. Bai kaga gaw ga kaja hta hkrat ai, dai gaw asi si let kaba wa ai hte, rawng wa ai rai nna, dang 30, 60, 100 rai mayat wa ai. I anhte ndai i chyum daw hpe e, galoi ma sara ni tsun ai kaw na i mungga ni hpe mu na la, hkam la lu sa na re i. Rai jang, ndai chyum daw hpe yu dat ai shaloi e, chyum shi a htingdu labau hpe yu ai shaloi gaw, i Madu Yesu, i Madu Yesu gaw Galile nawng makau hta e, shi a sape ni hte e, ndai hkyik hpang hkan ai i shawa masha ni hpe e, Karai Kasang a mungga hpe e, tsun dan ai, sharin shaga nga ai i ahkying aten rai nga ai i, dai shaloi e, Karai Kasang a i mungga hpe e sharin shaga nga ai ahkying ten hta e, grau nna e, Karai Kasang a mungdan a lam hpe e chye na hkawn hkrang lu na hte e, dai ten hta e, Madu Yesu hpang hkan ai i masha ni law law nga ai, dai kaw na e, nkau mi gaw Yesu hpe e mu mayu na sa ni nga ai zawn, nkau mi gaw i Yesu a lam hpe chye mayu ai i, kana e kaning re re kun nga na e, i hku na chye mayu let sa ni nga ai i, nkau mi gaw jahprak mayu na sa i, nkau mi gaw Karai Kasang a mungga hpe e madat mayu na sa i, ndai hpe e, chye garan ginhka chye lu na matu i, Madu Yesu gaw ndai ga shadawn hte e, shi a sape ni hte e, hkyik hpang hkan ai shawa masha ni hpe e, ndai nli gat ai i ga shadawn hte e, sharin shaga lam hpe e, mu mada lu ai hku re. Rai yang, ndai gaw e, nli gat ai wa a lam hpe anhte ni yu dat ai shaloi e, nli gat ai wa gaw i shara mali hta e, gat ai lam hpe e mu lu ai i, dai shara gaw lamu ga rai nga i, lamu ga hpan mali hpe e mu mada lu ai hku re. Nambat langai hta e gat dat ai shaloi e, dai nli htum hpe e gat dat ai shaloi e, ya hta anhte chyum laika gaw e hti mat wa sai i, ndai lam makau gaw e, lu ai i, lam makau ngu shaloi gaw, ja ai lamu ga rai nga ai. Shaloi e, dai gat dat ai nli htum ni, Gaw da i, ndai lam makau kaw gat dat ai majaw, dai kaw e hkawm sa hkawm wa lai hkawm ai ni mahkra gaw, dai nli dum hpe e kabye kau ai i, rai nna e makau grup yin hta e, ntsa malen u ni e sa hta sha kau ai i, dusat ni e sa hta sha kau ai hpe e hkrum nga ai i, ngu nna e, nambat lahkawng na, nli gat ai wa gaw e, ndai lungrawng ntsa kaw e gat dat ai shaloi e, dai nli dum ni gaw da i, kalang ta e du kaba wa ai, nga lam hpe e mu lu ai. Kalang ta du kaba wa rai timung da i, ndai nli dum gaw kata de e ru n jung ai majaw i, ga hpa ai, ga hpa ai majaw, nlung kaw e i ru n lu wa jung nna e, aten nau n na ai hkying aten hta e, ndai jan a shingkang ni hkra nna e, nyip si mat ai, da i, ndai wa, lungrawng ntsa kaw e gat dat ai nli dum gaw, aten i nau n na ai hkying aten hta e, si mat ai lam hpe e, mu mada lu ai hku re i. Masum hta e, ndai nli gat ai wa gaw, nli dum hpe e, gara shara kaw gat dat ta nga shaloi e, Ju hpun de sing ni grai law ai i shara kaw e, gat jahkrat dat ai shaloi gaw i, dai nli dum gaw, ndai sing ni hte e, ndai Ju hpun ni a lapran hta e, dau mat ai i, yawng ni lim mat ai i, ndai Ju hpun ni hte sing ni, yawng ni e, ndai nli dum hpe e, lim mat nna e, nli dum gaw, n lu du kaba ai sha n-ga, asi n lu si ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Ngu nna e, nambat mali ngu ai e, hta e, ndai nli gat ai wa gaw e, gara shara kaw gat a ta nga yang e, ga sau kaja ai, ga kaw gat dat ai shaloi gaw e, dai nli dum gaw kalang ta e, du kaba wa lu nna e, grai e, asi si ai hpun ni byin tai wa lam hpe e, mu mada lu ai i, ndai hpe e, Yesu tsun dan ai shaloi e, shi sape ni gaw n chye na e, Madu Yesu a baw tsun taw lam hpe e, n chye na re majaw, Yesu hpe ga san bai san ai i, dai shaloi e, Yesu gaw i, nli dum gaw i, Karai Kasang rai nga ai, nga nna e tsun ai. Karai Kasang a mungga, mungga gaw Karai Kasang rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1, kaji 1 hta e, shawng ningpawt e Karai Kasang mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang rai nga ai, nga nna e, anhte ni Ningpawt Ninghpang laika hta e mu lu ai hku re, mungga gaw Karai Kasang rai nga ai, Karai Kasang gaw mungga rai nga ai, nga nna e, tsun tawn da ai hku re. Ngu nna e, ndai nli hkrat ai, ndai shara e lamu ga gaw da, hpa baw hte bung nga ta nga yang, shinggyim masha ni a myit masin hpe e htawng madun ai lam hpe e mu lu ai hku re. Nambat langai na lam makau kaw e hkrat ai nli dum gaw, mungga hpe anhte ni na la ai i, na timung, n hkan nang ai i, n hkan sa sha ai, mungga hpe e myit n lawm ai hte bung nga ai, nga nna e, mu mada lu ai hku re i, dai re majaw i, mungga hpe e myit n lawm ai majaw i, ndai makau kaw na i, Satan ni gaw dai mungga hpe e sa shaw la kau ma ai i, tsun yu, kalang lang anhte ni i, myit n lawm ai magam bungli hpe galaw shaloi e shut shai lam ni law law nga wa i, dai zawn sha, ndai lama ma hpe sharin achyin wa ai hkying ten hta rai timung, tinang myit n lawm ai subject hpe e sa sharin hkam la shaloi gaw, gade mi e hkaja rai timung, n lu wa hku rai nga i, kaman ningla rai gaw, myit n lawm ai i, myit n lawm ai ngu gaw, gade mi e aten shama ding e, ahkying aten ni, ndai zawn rai lam, myit hta e n lu bang da lu ai i, tsun mayu gaw, myit ja ai ngu ai i, myit ja ai, Karai Kasang a mungga hpe e myit n lawm ai hte bung nga ai, dai re majaw i, dai makau kaw nga ai ni gaw i, ndai Karai Kasang a mungga hpe e la kau ma ai, nga nna e, ndai lam hpe e mu lu ai hku re. Tut nna e ndai lungrawng ntsa kaw e hkrat ai nli dum gaw, hpa baw de bung nga ta nga yang, Karai Kasang a mungga hpe e na la ai, hkam la ai shaloi, grai kabu gara ai hte e madat hkam la ai, Myit masin baw kata hta e ru n chyum ai i, Karai Kasang a mungga hpe na nga shaloi grai kabu gara hte e hkam la rai timung i, myit baw lawang hta e mungga n chyum ai majaw i, anhte ni gaw i, ndai hkrit wa tsang hpa lam ni hkrum wa ai hkying ten hta, anhte a makam ni yawm mat ai lam hpe e mu mada lu ai, i tsun yu wa, anhte n-gup ga kaw na wuklang lam Karai Kasang hpe grai kamsham ai ngu nna e tsun ai rai timung, tatut hta e i, hkrit tsang na zawn ai ahkying aten hta gaw, anhte a makam ni hpe e n mu mat ai. Ga shadawn langai hku nna e, ndai la langai mi gaw i, ndai bum e, bum ntsa kaw e sumri gang rai nna e, shi ndai sumri ntsa kaw e hkawm dan ai, hkawm dan ai shaloi e, lahkawng masum lang hkawm dan ai shaloi e, dai makau kaw e masha law law gaw shi e dai sumri kaw e hkawm dan ai hpe mu shaloi shi hpe e, grai grai nna e shagrau sha-a ai, lahkawng hte rai nna e shi hpe e shagrau sha-a ai, da i. Rai timung, da i, dai la wa gaw shanhte hpe tsun ai i, nanhte ngai hpe kam n ni nga shaloi, kam ai, ngu na tsun ai, hpang kalang mi, nanhte ngai hpe kaja kam ai i, nga, kaja kam ai. Rai jang gaw i, ngai na hpang kaw hkan mu i, ngai ndai sumri kaw e woi lai na, nga na tsun ai shaloi i, kadai mung i, hpa n nga mat ai, n gwi mat ai, hkrit mat ai i, hkrit mat ai i, dai shaloi e makau kaw nga ai ndai lasha langai mi gaw i, ngai hkan na, nga nna e tsun ai shaloi, kaja wa nan e, dai i, nga, dai lasha hpe e, dai sumri kaw e woi shalai ai, da rai na e, htawra hpan de e du mat wa shaloi gaw, ndai npu de e i, rai du mat wa shaloi gaw, masha ni gaw, nang ya hkum lung sanu, hkum hkan sanu yaw, nang dik hkrat na, nang n hkrit ai i, nga nna e, dai ma kasha hpe e, dai lasha hpe e, ngai n hkrit ai, nga i, hpa majaw n hkrit ai rai nga yang, shi gaw nye wa re ai, dai re majaw i, ngai n hkrit ai, nye wa gaw ngai jam jau na hpe e shi galaw na n re majaw, shi hpe ngai kam ai. Tsun yu gaw, kalang lang i, anhte a makam ni gaw, ndai kaw na shawa, ndai kaw na i shawa masha ni a makam zawn rai nna e, kalang lang n-gup aga hta e, grai kam ai law, grai kam ai law nga tsun ai rai timung, tatut hta e i, hkrit tsang na zawn rai, n wa ahkying ten hta e, anhte a makam ni gaw n mu mada mat ai lam hpe e, mu lu nga ga ai. Dai re majaw, ngai na makam mung ndai lungrawk hte bung ai kun ngu i, lungrawk kaw e hkrat ai nli dum hte bung nga kun i, kalang lang i, Karai Kasang a mungga hpe madat lu shaloi, grai nna n-gun lu ai i, kalang lang e nawku jawng sa shaloi, Karai Kasang a mungga hpe madat lu shaloi gaw, grai nna wenyi hta n-gun atsam lu ai, grai nna chyoi pra san seng mat ai zawn e nna anhte ni byin chye ai timung i, nawku jawng kaw na pru rai nna e, san ai shara hta e, ni du mat wa shaloi gaw, mi na masha e zawn rai nna e, anhte ni makam lam hta e, yawm mat ai i, ndai zawn rai nna, tinang a ra hku na e, Karai Kasang hpe n kam ai lam hpe e, anhte ni mu mada wa ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Dai re majaw, lungrawk ntsa hta hkrat ai nli dum gaw e, kalang ta akyu kaba lu ai timung, jan shingkang hpe n dang hkam ai, ru n chyum ai majaw, jahkring mana hkying ten hta myit si mat ai, loi loi hta e anhte ni easy come, easy go nga i, loi loi hte e Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu ai timung, jahkring mana hkying ten hta e, Karai Kasang a mungga i, n nga mat ai i, Karai Kasang a mungga hte rau sha anhte ni n hkawm sa lam hpe mu lu ai i. Matut nna e, ju hpun hta e hkrat ai nli dum gaw, hpa baw hte bung nga a ta nga shaloi e, mungga hpe e na la timung, tinang galaw mayu ai lam hpe sha galaw ai ni hte bung nga ai. Mungga hpe e n hkan ai sha, mungga hpe e mungkan a e lam e, myit ru myit san ai, dai gumhpraw marin ai, daw hpa lam chyu hkan ai hte bung nga ai, Karai Kasang hpe e tsan mat ai lam re ai, Karai Kasang a mungga hpe e madat hkam la rai timung, tinang a myit ra ai lam hpe e madung tawn nna e, anhte ni galaw hkawm sa chye ai ni hte e bung nga ai, nga nna e, ndai kaw e tsun dan ai. Karai Kasang a mungga hpe na la rai timung, ju hpun ni e, ndai sing ni e galip kau ai mungkan a lam ni galip kau shaloi gaw e, anhte gaw e, ndai Karai Kasang a e, mungga hte rau asak n hkrum ai sha, mungkan a lam hku nna e, asak hkrum ai hte bung nga ai, nga nna e, mu da lu ai. Matut nna e, ga kaja hta hkrat ai nli dum gaw, grai du kaba tsawm wa nna e, asi law law si lu ai, dai gaw, mungga hpe e hkan nang hkan sa na la ai hte maren i, mungga hpe e hkan nang hkan sa nna kaja ai myit hte e madat la ai mu re. Makam masham ngang kang ai i, mayak manghkang ni hkrum katut wa ai hkying hten hta e hkam jam lu ai, hkam sharang lu ai i, shagrit shamyam lu ai lam hpe e tsun ai lam re ai. Kaja wa nan e madat la e, mungga hpe madat la nna e, shagrit shamyam ai myit hte mungga hte maren hkan nang hkan sa ai hte bung nga ai. Ga kaja ga sau hta e hkrat ai nli dum ni re lam hpe e mu mada lu ai hku re i. Anhte Chyum laika hta mung i, kaja wa nan e Karai Kasang a mungga hte maren hkan nang hkan sa i, masha law law a lam hpe e mu mada lu ai i, shaloi e shinggyim myi hpu na yu ai shaloi gaw, ndai zawn re masha ni hpe yu ai shaloi, shinggyim myi hpu na grai n-gun n lu ai i, ndai wa gaw, ndai wa hpe yu yang gaw grai n-gun n lu law i, shinggyim myi hpu na yu shaloi, Karai Kasang a mungga hte e hkan nang hkan sa shaloi e, n-gun grai n lu ai, ndai wa mana taw sa mai hku nga nna e, anhte ni mu lu ai i, Chyum laika hta e Noa lam hpe yu ai shaloi i, marang mung n htu ai e, hpa e, hpa mung n kaba ai timung shi, sanghpaw kaba hpe shachyaw ai shaloi, makau grup yin hta masha ni e, jahpoi asawng ai e, Noa gaw mana sam sai law e, ndai wa gaw e, kachyi mi e, ga yak na kaw na hkau sam sai law nga nna e, shi hpe e, mu mada lu ai. Rai timung, shi gaw Karai Kasang a ga hpe madat nna, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe e hkan nang hkan sa ai hte jahtum gaw e, shi a nta masha ni sha-u ing ai kaw na ma, lawt lu ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw e, kaja wa nan e Karai Kasang a mungga hpe madat mara, hkan nang hkan sa let e pawng dang ai lam hpe mu lu hku re i, shinggyim myi hpu na yu ai shaloi gaw, grai n-gun n lu ai i, grai n na e shi hpe e, grai rat ngu na i, a n ya ai mungga rai timung, Karai Kasang a mungga hte e hkan nang hkan sa shaloi gaw, pawng dang ai, sak hkrung hkawm sa lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai re majaw, e tsawra ai nu wa ni, hkying hkawng e 2003 ning ngu ai shaning hta e, anhte ni sak hkrung hkawm sa wa hkying ten hta e, anhte hta e ra ahkyak ai Karai Kasang a mungga hpe e, ndai mungga nni hpe e, kaja ai ga sau hta e, anhte ni du kaba wa ai e, asi si ai Karai Kasang a mungdan a matu, galu kaba sa wa ai lam hta e, anhte ni shut shada nga ga.